Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Ibu Siti Yulaika. Background saya sebagai ibu rumah tangga. Saya tinggal di Panam, Garuda Sakti, Panam. Bapak Ibu, saya memakai Biosipras ini tapi yang cair. Kemarin saya telah sakit, sudah 3 bulan batuk tak pernah ada sembuh, sudah berulang-ulang ke rumah sakit, sudah masuk ke rumah sakit opname tapi tidak ada penyembuhan. Alhamdulillah saya jumpa dengan Bapak Ital, dikasih tetes cuma 5 tetes, alhamdulillah langsung sembuh. Luar biasa. Sembuh. Tidak ada mengulang lagi di rumah sakit. Hanya sekian yang saya sampaikan. Lebih kurangnya minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bu Siti, luar biasa. Pekanbaru berjaya. Siapa lagi?